le 31 décembre dans ce bas monde. Endo. Ngwadjo hunika le dzina lahahe. Uka wo nde mfaume wahe Marome. Wo nde yaamrisha owandru. Hata yakaudo uwa makatoliki. Hado uwe mana katoliki yawambiya ukana mtsido hamba uka wo mwana wa Mngu, sha namdambe ye Mngu. Yeye halazimisha wandru wambe ye Mngu. Ye mwana wani Mtrume Isa. Eza dunga nda zipvi bo wafundi ili mdru atsidjo trompea. E yakahandisa wandru wandiso fête idoka fête générale. Le 1er janvier idoka fête dans ce bas monde. Hauka janvier wo nde mngu wahe Marome, wo ndo wakaukaza ye mezi yinu. Bo fundi, ishiliya ze minutes, zitsibakisha na 2 minutes basi 3. Janvier, utsifikiri ka janvier, ilo dzina la kishifarantsa, janvier tsi shifarantsa. Eshingereza hamba January. Eshifarantsa wo hamba janvier. Yeshiportugais wo hamba janeiro. Ye janeiro shwendre. Janeiro ilo tsi dzina litsona maana, utsifikiri ka yo mo. January, janvier, ilo nde le dzina lahe mngu wahe Marome. Wo nde urengwa ukaya nde mwendza ze puissance. Yakauamrisha wandru wakubali uka Mtrume Isa ye nde mngu wendeso e dunia yinu. Wo nde yakauamrisha wandru. Hata haka contre. Hayini yado amba Isa mwana wa Mngu, yeye hareme. Ye nguniko Mtrume Isa daraja za ungu. Katsumnika daraja ukaye mwana, ngumniko daraja ukaye nde Mngu swafi, ukaye nde wendeso ze ndrongoo zahe dunia yinu. Halafu ye mfaume uwo, ye dini iyo yakauamrisha wandru wadorenga Mtrume Isa ukaye Mngu, basi wandru wao ye dini yahawo wakanayo, iyo dini ikao yo hambwa janvier, nde dini yahawo, janvier. Halafu yo nde dini yendza nvuu wakati uwo. Yo nde dini yakana puissance wakati uwo. Wakati wandru wakaufanya mezi ye mwa, ye mezi inu. Mdru atsudjo dja harengwa mdjinga. Ye mezi inu, inu ikauhantsiwa selon yaheze dini. Bo fundi, ye mezi inu, inu ihantsiwa selon yaheze dini zakaurumilwa duniani pvanu, zendza nvuu. Usilamu wo tsi nde kina, wo kwatsutia, na pvanu Usilamu ndo we dunia ndza nvuu. Ye Marome, wao ndo wakaukaza ye date. Ye mezi inu, inu ikaziwa baanda Mtrume Isa yaroha duniani yaho mbinguni, pvwapviri 300 ans. Nge mezi inu ikaudja ihantsiwa ne Marome, wo hambwa nde Marome. Wo ndo wakaudja wakaze janvier, février, e mana wende, antse fidjo, baze minutes ngazidjo isa pvanu hambi. Wo ndo wakaudja wakaze ye mezi inu. Yapvo husa udjoka le 25 décembre, Mtrume Isa kadja swalwa le 25 décembre. Hauka mwantsi Mtrume Isa haroha duniani haho mbinguni pvwapviri 300 ans. Nge wakaudja wakaze mezi. Wakati Mtrume Isa kapvwadja ka janvier. Ye wadjuwa dje uka hazalwa décembre 25. Na to wakati kapvwadja ka dzina lambwao janvier. Kapvwadja ka mwezi wambwao décembre. Amtso muzisa. C'est vrai, c'est pas vrai? Wakati Mtrume Isa, ye mezi inu kaidja ka exister. Kapvwaka mwezi uhirwao janvier. Kapvwadja ka mwezi wambwao février. Kapvwadja ka mwezi wambwao mars. Inu Mtrume Isa haroha pvwapviri 300 ans, maha 300. Nge Marome ndo wakaudja wakentsi wakaze e madzina yahe mezi. Yapvo rimwambiyani ze dalili ntswandza niredjeze. Uka Mtrume Isa kadjazalwa wakati wa baridi décembre, tsimwelezani. Tsimwelezani oharimwa ye Bible, hata pvase ka ubuwe Bible ilo yapvo. Be sho ngapvo zabadiliwa za ndrabo na za ndjesha, tsobuwe ilo yapvo, tsiwambiyazo, uke ka ubuwa ye Bible, harimwa e page Luka, eka ubuwe page Luka, tsobuwe page Luka, ubuwe ye 2 à 5, ngodjo wona yandzihwa apvo, ukana wakati Mtrume Isa yakauzalwa, wao wazamba ukana, ika wakati wa joto, wandru wakaukantsi pvondze, wepvirilie zinyama, haizo kaidjaka wakati wa décembre, tsimwelezani ze preuve, hata harimwa e Kur'ani aya suratu Maryama, uka Mtrume Isa kadjazalwa wakati wa baridi, sha hazalwa wakati wa joto, wakantrede, na izo pia tsimwelezani, iho tsi ndiho nilio. Karitso harimwa ndrongoo za 25, wakati mnekani ze preuve, harimwa e Bible, harimwa e Kur'ani, pia tsimwelezani ze preuve, tsi ndiho nilio. Ngamu harimwa yinu janvier. Ami harimwa yinu janvier. Zo dzina, mrabidi mra uzise. Amtso mwambiani, c'est vrai, c'est pas vrai. Yo su question mrabidi uzise, question, mra poser. C'est vrai, c'est pas vrai ? Ye mdji wa Djedje, uka Mtrume Isa hazalwa le 25, na pvo wakati wahe kapvwadjaka mezi yambwao janvier na février. Mdji wa Djedje. Ani tso muzisani, c'est vrai, c'est pas vrai ? Iyo dzina, lazima mtru auzise, mtru atsouzise. Mdji wa Djedje, uka Mtrume Isa hazalwa le 25, na wakati uwo kapvwaka mezi ya janvier wala février, mdji wa Djedje. Na inu pvwapviri 300, nge wandru waka udjaka ze mezi. Na rendele. Hayizo, ye Marome wadja wandru waka ukaza ye mezi. Heze dini ziabudiwao duniani wowo wazirengao. Basi ye dini ya puissance yendza nvuu, nda inu yahe Marome wawo, nda inu yambwao janvier. Hayizo uwo nde mfaume ye mhuu, yakana dini no wandru wendji. Lazima wandru wafete le 31, washerekeye ye Mngu wa janvier. Ye yatrende yandisa nde Mngu wahe Marome. Hakaza feti nkuu, wandru wado feti le 31. Ye ngwambo uka Mtrume Isa ari nde Mngu wendeso ye dunia inu. Ye mfaume wahe Marome. Haamrisha wandru wado fete le 31 décembre. Le premier like férié. Za bari ndini hausherekeya ye Mngu wahawo wado mpara janvier. Bo fundi karidjelewa. Wo haka uamrisha wandru wambe Mtrume Isa nde Mngu. Na we dini yahawo ye Mngu wahawo ye uparwa janvier. Na ye dini yahawo ye Mngu yahambwa janvier. Sha pvo yakahandza yavure makatoliki, yavure ne manaswara. Hadja hawadanganya ukana Mtrume Isa woyi Mngu, ili yawavure, waone uka woyi dini yahahe. Ngwaone Mngu wahawo janvier, sha ridi tsena ngwaaminio uka ngapvo Mngu wasa tsena Isa, Jésus. Hayi, woyi utukuza wola mndru wahatru rimwandzao. Ngono stratégie. Hakandza avure makatoliki, manaswara duniani, yawashandje ze mémoire. Uka ye ngwandzo Mtrume Isa. Uka pvanu ye ngwandzo ngumtukuzo, hende hata hamnika ungu, ili wadjo utsanganya ze fikira za inu dini ya janvier na inu ya wanu waka waabudia Mtrume Isa. Iyo nde stratégie yaka urumia. Haushindi ili rendelee bo watukufu wa kheri. Eze minuiti. Regarde, regarde tablette. Tá bom? Regarde tablette. Hayizo, eka ridjo andza rirangalie. Ili ritsidjo letsa, ritsidjo enda hule. Wadja wandisa ze feti izo. Bo fundi pveza utimizi bo wakati ngondo wahisi na. Ze minuti ngazindo zahisi. Astaghfirullah lazimu, Mwenyezi Mungu arisamihi ya ba wendji kwadjaka udju. Hayizo, wahantsi he madzina yaho waungu. Naripveze rende haraka. Sontsi pia narambe astaghfirullah, uka karidjaka udju, narambe astaghfirullah. Janvier, wo nde Mngu wahe Marome. Wo nde dini yakana puissance, lazima wafete le 31, le premier ike férié automatique duniani. Uka wo nde yakana puissance wakati wo. Wadja Mngu wambwa février. Février, wo nde Mngu wahe le djuwa oharimwa ye dini yako wakati wo. Février, wo nde Mngu wa djuwa harimwa wakati waka uhantsi mezi. Ngapvo wandru waka waabudia le djuwa. Nyi ndo wona, pvwa dini, ika le djuwa lisilawa subuhi, wo waabudia le djuwa. Hata ye Kur'ani yeleza, "من الناس من يعبدون، أن يعبدون الشمس." Ngapvo wandru waka waabudia le djuwa, ngapvo waka waabudia mwezi. Yeka ngodjo zi, hayizo ngodjo tapari mwezi, bo fundi, utsidjo shanga, bo fundi ndjaparo ishiya, ngapvo. Ngapvo wandru waka waabudia le djuwa. Pvwa wandru waabudia o mwezi. O wandru waka waabudia le djuwa, ba he dini yahawo, yo hambwa février. Utsidjo fikiri uka pvanu février ilo dzina. Djuzise, pvanu ngotsoamba février, sha kutsudjuwa février wo ndopvi. Pvanu ngotsoamba février. Eka usa, bo, e février sho ndi. C'est mois, oui, wo mwezi. Be ye mois, iyo ilanda. Kidjadjo kiri, utsifikiri ka pvanu wandru wanu malaba. Pvanu ngotsofikiri ka pvanu wazungu. Wanu malaba. Watsodjo renga dzina. Watsodjuwa lilanda hupvi warenge wanike mwezi. Il faut, lazima mrake na akili. Usifikiri ke pvanu wandru wanu malaba, wanu magedze, watsorenga dzina tu walipve mwezi février, emana watsorenga Budu wainikao mwezi ndi. Emana watsorenga Roberto wainikao mwezi za barindi. Lazima uke na akili. Uka pvanu emezi inu, ngiyo na tafsiri, ngiyo na maana. Emana watsorenga mwezi wa ukaza Budu ndi. Hau mwezi wa Li hindri. Hau mwezi wa Liati hindri. Hau mwezi wa Jacklat hindri. Mana hindri. Ze bari février, uka ngwadjuwe zo wakofanya, ngwadjuwe madzina wakaurenga, mba tsifikiri fanya, wanu tsi malaba, ngwadjuwe zo wakofanya. Hayizo, ye Mngu wahe le djuwa, ye hambwa février. Janvier, février. Wanika wandru wakoabudu le djuwa, wawanika mwezi. Pvanu ye mezi inu, inu ika hanyisiwa heze dini. Waaminio, ndeze dini, wowo waaminio, wawanike. Wadja omwezi janvier, février. Wadja mars. Mars, wadja wanika emanaswara, ne makatoliki, ne makreti, wawanika omwezi wa mars. Wawanika uka ndo mwezi wahanyu, wahe dini yahanyu, wawanika ze feti nkuu, wako ufeti. Ze feti nkuu zahe dini yahawo, wawanika omwezi wa mars. Feti ndazipvi? Nda ila feti wakohamba Mtrume Isa hafu 3 jours, halafu tsena harudi hadjuha. Ngwaona 3 jours, wohamba Mtrume Isa hari hafu habale madhambi hende, harudi hakahudja. Ngwaone feti iyo, ngwaone feti yambwa ubatiza. Iyo feti pvoko mrendani kwa mna madji, hano, hau hakomelwa ne mhuu wahawo, halafu hari pvala hapvangulwe madhambi. Ngwaone feti iyo tsena. Ukana, ngwendo wasamihilwe madhambi, mndru niko mna madji djau hanosiwa, mna hindru djau bula bwe hanywa, nikuwa djau habwe hanywa, hali hapvangulwe madhambi. Ze ibada nkuu zahe manaswara, wanike uka nyinyi omwezi owahanyu reutriyawo harimwa emezi, ndo mwezi wa marsi, zinu ibada zahanyu piya, rimnika no mwezi uwo ubalale dzina ilo. Idja février tsena. Janvier, février, mars, idja avril. Inu mezi yanikiwa emadzina yaho waungu wandru wakauka ze mezi, wakaufanya ze dini. Wadja harimwa ila mezi, haina wandru wadja wanikiwa. Idja avril, idja mai. Nyontsi piya nyi ndo ishiya. Ngapvo owahindi, wo ngwao wendji duniani, owahindi. Baanda he mashinwa ndo wahindi. Bo fundi, ze minuti ngazidjao, pvala ramba ukana, ngarandzo riwaswili, ike minuti ngiyo karibu, ritowe fatiha riziye, ili rihundre he ukasiri ka harimwa ndrongoo ndjema, usiku wa leo, karidjaka harimwa madhambi, rihundre utukufu waheze hadisi Mtrume hamba. Idile mna rahamba uka leo ngarusubiriyao, déjà ribakisha na 10 minutes, na uwaswili ula wakati riziye, hauka ramba ngarandzo wakati wandru washerekeyao, neze kufuru, neze ma, sisi, rihundre he ngasi harimwa dini. Rihundre uka ngarivumbwao Mungu na Mtrume ngarishiya, ili rihundre utukufu neze adjiri. Naripveze rendeleze minute. Wola mndru wambwa ndopvi, ndola mai. Ye shingereza mai. Ye shifarantsa mai. Ye shiportugezi ne shibrazili maio. Yehambwa maio. Ye mai wo indo, omwezi wa mai, wakaunika ye dini yahe owahindi. Nde ma Hindu. Ne ma Hindu, owahindi, wao ndo wanikwa omwezi wa mai, owahindi. Hauka ngwao wendji. Owahindi ngwaona dini ndri, ngwaona mwanamshe, wako humuabudiya, owahindi ngwaona dini zindji. Ngapvo wako abudiya mbe. Sha owendji, woko abudiya mbe, owahindi. Wako abudiya ze mbe, nde mabohora. Ngwao wa mabohora wako abudiya mbe, ngwao wendji. Sha ye plus yahe owahindi, wo waabudiya mwanamshe. Ye dini yahawo, wo waabudiya mwanamshe. Mwanamshe uparwa ndopvi, mai. Ye shifarantsa, mai. Ndo mwezi wanika uka nyi wahindi, rirenge Mngu wahanyu, riutriya harimwa emezi. Wanika uka, wakahanyisa ze dini, wanike emezi. Uka, yapvo narenge owahindi ye Mngu wahawo, rimtriyo harimwa ye mezi. Wanika mndru ambwa mai, mai. Ye mai wainda mwe, eka udjo angalia ze filmu za kihindi, omwandoni wo handisa foto la mwanamshe. Hau pvwaka poupée la sinamu, statue ya mtrumama mwanamshe, halafu pvoka mna udi wado rendadje, wo uona ze filmu, wo udo henda we abudiya ele foto lahe mwanamshe wola. Eka nyi ndo wona ngodjo tapari mwe GM. Eka wona ze filmu za shihindi, wo henda, warendedje, wado fanya djau, ngwaabudiyao le sanamu lahe mwanamshe. Nde dini yahawo, owahindi, e 80% yaho wahindi. Ngapvo waislamu wahindi, watimu milioni zindji, alhamdulillahi. Ngapvo watso waislamu, ngapvo waabudiyao mbe, ngapwo mbe, sha owendji, ye 70% yaho wahindi, wo waabudiya mwanamshe wambwa Mai Krishna Mai. Le dzina lahe swafi hambwa Krishna Mai. Amredjezo ndro, ye hambwa Krishna Mai. Krishna Mai, lile dzina lahe. Halafu eka uono ze video, eni mri apvo paro ona ngudjo tapara kabo futsi wono. Eka uparo ona video za shihindi, omwandoni, wo udja na ye foto Eka ngwandisao ye video, wo udja na foto la mwanamshe yakantsi. Mwanamshe, wakati mndru ona hatrilwa tsidji ndrini na hindrini na tsidjidje, halafu nyi ndo na le foto lila. Halafu iyo handisa, ula nde Mungu wa muaminio, mwanamshe hambwa Mai, Krishna Mai. Haizo, e mwanamshe wola, ngono hata o wahindi, wo ukana le mafoto yala ho malahoni hawo. Mndru hula foto wa malahi mwanamshe wola, wakazo dahoni, wadole abudia. Wo hula le foto le, eka unde malaho ya utsoparisa, wana mafoto yale uyakaza, wado abudia. Nde mana pvoko eka huono filmu ya disco dance. Bo fundi, ye uparo ona disco dance, bo wakati wisa, mdjoni sami besha za mentizisa, ye uparo ona filmu ya disco dance, uyo wakati raka watoto watiti rika uona ze filmu izo. Wakati raka watoto watiti rika udolipva 100 francs, ridolipva mapesa rende reona, wakati raka watoto watiti ridona ze filmu za Jimmy na disco dance na tsidji Govinda na tsinda, wakati raka watoto ndo ndo uona na tsidji Commando Bramnazi, wakati ufidjo mndru enda hahaminazi, hata mndru apvo azidja avu mndru adja huza unde mnara lishini nda une tsidji Commando Bramnazi, yo ndo wakati wahala ndo ndo na ze filmu tsidji Chuck Norris, ngo, ndo ka udo hadalwa, ngodjua hale hata waka filmu za ushita zile mndru adolipva mapesa mndru enda una makarito, makarito, mtsudjua kama muhimu ono zino ngezo makarito, wotsoka zwa karito, watrilwa mba mbondzi, mndru ende harenge nkabwa za nilo, au nkabwa za nilo, mndru azipwapwapwa, hazilekeza foroma hama ula mwanadamu wano, mndru afungu mbondzi, hatria harumwa le karito, wandru warenge nguo wadzubisa, halafu wandru wado zingare mbuda, ga, ta, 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 apvo ndizo wandru udjaza hata wandru wakantsi. Ngodjua badi hale rika ufufuliwa, badi rika ubaziziwa. Rako baziziwa, ritsoka ufufuliwa. Rebaziziwa. Wandru wenda wakantsi mndru alipvira 20 adjaza kantsi hata. Mndru alinda wone ye filmu. Pvala ngapvo wandru waili ho dingoni hula watsozingara mba mbondzi, lila karito la kazi, halafu watrilwa nguo ikazo, halafu itrilwa na indrini, halafu wado disa dja, disa dja. Ngumremo, tsola ngumremo, ndapvala ngudiso. Rende yo, yo hata basi la hawla wala quwwata illa billah. Mdjoni sami shelebo wakati ngo hisa, shelebo zalizie, baze miniti zazihisa, shelebo watukufu, arduzi ya basa, tsele bana duzi basa. Mdjoni sami la hawla wala quwwata illa billah. Ne wakati yo ndo hadalo, hadalo ya. Haizo, eka mdo angalia. Basi wakati ula reka udo, ani, wahale, mdjua ka mdo angalia ze filmu, tsidji za Rambo, na tsidji ndopvi, na tsidji Chiva, na tsidji ndopvi, na tsidji Domo la Paraki. Izo pia wakomoro tsoni ka mndru aringa pvo acteur muhindi wambwa Domo la Paraki, wala wamkaza tsidji Chiva, na tsidji, izo. Basi eka udo angalia filmu ya Jimmy. Ngapvo wakomori wako urépéter le djimbo, wakufuru na ukwatsudjua. Dje, eka udo angalia le filmu la Jimmy, Jimmy, Jimmy Disco Dance, nyontsi menga mdjua. Basi ngodjo ona le foto la mwanamshe wakaza, Jimmy nguhezo, ngudo euha, le foto lahe mwanamshe lekaziwa, ngudo hamba Krishna torenge hadjato. Yaoneze ndrongo izo ngudjo tapibali. Na pvo wakomoro pvoshele madjimbo. Mndru atriye odjo mndru kupvoshele Krishna torenge hadjato. Na Krishna, wo ndo la mwanamshe wambwa Krishna Mai. Wo ndo la Mungu wamkubaliyo. Wo ndo la Mungu wa Hindi, Jimmy yamkubaliyo. Wo ndo la Jimmy yahenda, yadingo mwabudia. Wo ndo la mwanamshe wambwa Krishna Mai. Wamnika o mwezi wa nne, warenge, wawanika, o Wahindi, uka, ndo mwezi wahanyu, wahe Mungu wahanyu, Krishna Mai. Yapvo bese nyontsi pia ngamdjua. Eka uono video ngodjo ona ba Krishna, e mana Krishna ndo Krishna, yaani ewe Mungu, Krishna Mai. Torenge hadjato. Ndzo urininke ye amani oharimwa ye dunia. Yaani, na pvala hwamba Mnyezi Mungu nde yaumbe dunia. Hwamba Mnyezi Mungu nde yapvehe amani harimwa ye dunia. Hwamba Mnyezi Mungu nde uriniko ze ndrongo zinu pia. Mndru arudi tsena enda kufuru harimwa djimbo. Mndru enda pvosheleya Krishna. Na iyo dini ya Mai, mwanamshe wambwa Krishna Mai. Hwamba torenge hadjato. Yaani, ndzo urinike amani. Yaani, dzuba udje urinike amani. Halafu hurenge Mungu mrwadji. Na pvale wo ngwambo Allahu Ahad, Allahu Samad, Mnyezi Mungu narisamihi, narambe astaghfirullah, ba wallahi karidjaka uzidjua, narambe astaghfirullah, wendji kwatsudjua, ngwatsungo pvoshe, wallahi, pvala nga madjimbo mendji ya shihindi, pvala nga mtsungo pvoshe, laka mtsudjua izo mwambao, ngodjo isha djimbo la shihindi pvala, mndru yambiye mwanamshe uka, wende Mungu waniumba. Tu mera ibadati. Subhanallah. Ngudjo ambiwa ka wende ibada yahangu randzo suku nazalwa wende Mungu niwabudiao. Na pvala wakutsudjua, ngotsoboshela shihindi hwembe. Ngotsoisha mndru aboshela madjimbo ya shihindi ye katsudjua, ngotsorenga sapne, torenge dunia he, kutsudjua pvala hambadje. Na pvala hambiye mwanamshe ulo ka wende Mungu nihuwabudiao. Ngoisho iyo Jimmy hamba Krishna, hakaza le foto nguzinu ngwambio ka Krishna. Ewe Mngu Krishna, mayi torenge haja, ndzo urinike amani, ba kapvatsi amani duniani, itso tsi ndawe udjo rinikayo. Ani yo ngorengo ka wende Mngu, subhanallah. Izo watukufu, o wakati usauhisa, Mwenyezi Mungu narisamihi. Mwenyezi Mungu arisamihi, mdjo urisamihi, Mwenyezi Mungu arisamihi, narambe astaghfirullah, ba karadjaka udjua, ndjo kwadjaka udjua, narambe tsena astaghfirullah, tsena astaghfirullah, mndru kwatsudjua, mndru kutsokufuria, katsudjua zo yamba, astaghfirullah, astaghfirullah. Aizo, yapvo hautimizi ndukana, yapvo msamwelewa yemezi, enamna yakaziwa, ntsina wahini timi.